Wel, bore da, ffrindiau. Mae'n rili neis bod yma gyda chi bore yma. Croeso i ffrindiau o bell ag agos a ffrindiau sydd yn gwylio o adre. Da ni yn disgwyl mlaen i addoli gyda'n gilydd bore yma. Mi fydd Lydia a'r band yn arwain ni mewn munud. Hefyd, i ni'n dechrau cyfres y Beibl gyda'n gilydd bore yma, sef 7 rhan yn mynd trwy y Beibl cyfan o brysbectif rhai o gwestiynau mawr bywyd. Felly, fel rhan o'r gyfres yna, mi fydda i yn rhannu y sgwrs gyntaf nes ymlaen. Bydd gyda ni rhai ffilmiau i rannu hefyd. A fydd hwn yn gyfres byddwn ni'n dod nôl ato fe bob yn ail ddydd Sul tymor yma. Felly, newn ni rannu mwy am hynna nes ymlaen. So, croeso. Gobeithio newch chi fwynhau yr oedfa bore yma yn addoli, yn gweddio a dysgu gyda'n gilydd fel disgyblion i Iesu. So, drosto i Lydia a'r band. Bore da. Heddiw dyn ni am canu 2 can, so os da chi eisiau codi. Gan i'n fawr dy chroesawu, gan i'n cant ein y gwir, dyma ni ti. Dyma ni ti. Chwyddo'n nefn o marlwyr, llynwa ni a'r bywyd, dyma ni. Dyma ni ti. Ein calona sy'n agored, ein Iesu'n llawn syched amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti'r un sy'n deilwng Duw, am ond dan i lawr. Gan i'n blwydd o'r i ti, troi byd i gyd, dyma ni ti. Dyma ni ti. Gad i thair ddod yn rymus, troi yr hyn sy'n farw i ddim, dyma ni ti. Dyma ni ti. Calona sy'n agored, ein Iesu'n llawn syched amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti'r un sy'n deilwng Duw, am ond dan i lawr. Croesawn di amaw, croesawn di amaw, ein tatio goedd o lwys, mae croeso yma nawr. Calona gan yn sglod, ein jan flwyddyn fawr, ein tatio goedd o lwys, mae croeso yma nawr. Croesawn di yn mawr, croesawn di amaw, ein tatio goedd o lwys, mae croeso yma nawr. Calona gan yn sglod, ein einiau flwyddyn fawr, tatio goedd o lwys, mae croeso yma nawr. Ein calona sy'n agored, ein Iesu'n llawn syched amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwng Duw, am ond dan i lawr.
presenoldeb di, addolad di, addolad di. A mae nawr yn gweithio ynddo fi, addolad di, addolad di. A mae nawr dy presenoldeb di, addolad di, addolad di. A mae nawr yn gweithio ynddo fi, addolad di, addolad di. Ti sy'n creu llwybrau, cadw yn eredau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twallwdd yn yw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw yn eredau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twallwdd yn yw, dyna pwy wyt ti. Na mae nawr dy gyfathrebiad di, addolad di, addolad di. Na mae nawr iachau calonau ni, addolad di, addolad di. Na mae nawr ti'n newid mywyd i, addolad di, addolad di. A mae nawr y pyr o calon di, addolad di, addolad di. Ti sy'n creu llwybrau, cadw yn eredau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twallwdd yn yw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw yn eredau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twallwdd yn yw, dyna pwy wyt ti. Ia mae nawr ti'n newid mywyd i, addolad di, addolad di. Ia mae nawr yn pyr o calon fi, addolad di, addolad di. Amen. Yr arglwydd ydy fy migael i. Mae gen i bopeth dwi angen. Mae'n mynd â fi orwedd mewn porfa hyfryd ac yn ddarwain at ddŵr glân sy'n llifo'n dawel. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi ac yn dangos i mi'r ffordd iawn i fynd. Ydy, mae e'n enwog am ei ofal. Hyd yn oed mewn ceunant tywyllt a chrynchlyd, bydd gen i ddim ofn. Am dy fod ti gyda mi. Mae dy ffon a dy bastwn yn fam ddiffyn ni. Rwy ti'n paratoi gwledd i mi, ac mae fy ngelynion yn gorfod gwylio. Rwy ti'n tywallt olew ar fy mhen. Mae gen i fwy na digon. Bydd dy ddaioni a dy ofal ffyddlon gyda mi weddill fy mywyd. A byddaf yn byw eto yn hir arglwydd am byth. Chi mor ddwl, meddai Iesu wrth y ddau roedd e'n cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n ei chael hi'n mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Mae'n nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno,
diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd. Roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan, wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ond dal di da afael yn beth rwyt wedi ei ddysgu. Rwyt ti'n gwybod yn iawn mai dyna di'r gwir, ac yn gwybod sut bobl ddysgodd di. Roeddet ti'n gyfarwydd ar yr ysgrifau sanctaidd ers yn blentyn. Drwyddyn nhw y dys ti ddeall sut i gael achub, drwy gredu yn y Meseia Iesu. Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd, ac maen nhw'n dysgu beth sy'n wir i ni, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth i ni'n ei wneud o'i le, a'n dysgu ni i fyw yn iawn. Felly, mae gan bobl dduw bopeth sydd ei angen iddyn nhw wneud bob math o bethau da. Iawn, wel gwych, diolch i'r band am agor yr amser bore yma. Hefyd, diolch i Nia am leisio'r darlleniadau yna. A diolch i'r lleisiau arall hyfryd, da chi'n mynd i glywed dros yr wythnosau nesaf. So, Cyfres y Beibl, dyna da ni'n mynd i fod yn gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf. Da ni'n mynd i fod yn ei sesiynau yma ar fore dydd Sul. Ond hefyd, yn y nos Fawrth yn dilyn pob sesiwn sydd ar ddydd Sul, mi fydd yna sesiynau trafod yn arwain allan o'r themau ni'n mynd i fod yn edrych arno. Felly mae yna groeso cynnes i bawb sydd eisiau ymuno yn y grwpiau trafod yma. Ac os ydych chi'n watcho o adre bore yma a ddim yn aelod o Caersalem, yna mae croeso cynnes i chi ymuno hefyd. Mae hwn yn rhywbeth da ni'n agor allan i bobl o bell ag agos le bynnag i chi. So bydd y sesiynau yma am 8 o'r gloch ar Zoom. Ac os ydych chi'n mynd i caersalem.com/cwrs y Beibl, yna bach o long ceg, mae y manylion Zoom a'r dyddiadau pan fydd y pethau yma ymlaen. A wedyn y syniad yw fod pawb yn dod ar Zoom, byddwn ni'n gwylio ffilm fach gyda'n gilydd, bydd yn ysgogi trafodaeth, a wedyn byddwn ni yn dibynnu faint sy'n troi lan yn rhannu mewn i grwpiau llai i drafod. So mae croeso cynnes i bobl ddod i hwnna, a wedyn i chi sydd yn rhan o Caersalem yn yr wythnosau eraill bydd y grwpiau cymuned arferol dal i gyfarfod. So dwi'n meddwl mae hwn yn gyfle da iawn, oherwydd be mae'r cwrs yma'n dda wneud. Dwi ddim jyst yn mynd trwy'r Beibl o perspectif deallusol, dwi ddim ynglyn â just knowledge transfer, bod ni'n dysgu'r atebion cywir, ond yn hytrach mae ynglyn â gweld sut mae Duw eisiau plethu stori mewn i'n stori ni, a sut da ni'n gallu gwneud synwyr o'n profiadau ni drwy stori fawr y Beibl. Felly, os da chi'n dod nos Fawrth yn disgwyl rhyw ddarlith o'r brifysgol, yna chi ddim yn i'r lle wrong. I ni'n dod at yn gilydd i rannu profiadau, rannu perspectives a gweld sut mae stori fawr Duw yn helpu ni wneud synwyr o'n profiadau a'n stori ni. Felly, croeso cynnes i chi ddod i hwnna. A nawr fi'n meddwl mae Hannah mynd i ddod lan i wneud gweddill y cyhoeddiadau. Diolch, Hannah. Diolch, Rhys. Helo, bore da. Fi di Hannah, roi sydd ddim yn fy nabod. Dwi di'r intern yn Caersalem dros y flwyddyn nesaf. A heddi dwi wedi cael y cyfrifoldeb o wneud y cyhoeddiadau, so gobeithio byddwn nhw'n mynd yn dda. Gawn ni weld. Okay, so dyma ni. Felly, neu ddechrau gyda'r un dwi'n rili cyffroes am. Fel nath Rodri sôn am wythnos diwetha, mae Clwb Ieuenctid yn ail ddechrau, sydd yn rili gyffroes. Mae'n clwb newydd sbon, achos ni wedi newid yr oedran ychydig bach, so mae'n rili gyffroes. Felly, bydd, mae ar y sgrin nawr, felly, wythnos diwetha, doedd dim dyddiad ar gyfer pryd ni'n dechrau, ond heddi ni'n gallu cyflwyno bod ni'n dechrau nos Fercher yma yn y capel.
am 6 o'r gloch, 6 tan 7. So os i chi rhwng yr oedran o 10 i 15, mae yna croeso cynnes i chi ddod, bod rhan o'r clwb ieuenctid, ni'n mynd i cael lot o hael, dysgu lot o pethau, a jyst cyfle i ddod i nabod ei gilydd a cymdeithasu gyda'i gilydd. So mae'n cyfle rili gyffroes. Felly, ni'n rili edrych ymlaen at hynna. Rhieni, os i chi gyda plant yr oedran yna, dewch chi siarad â fi neu Rodri diwedd yr oedfa i mi cael yr ffeflenni caniatad, a wedyn bydd eisiau nhw dod nhw nôl nos Fawrth. So dyna'r pethau practical, ond ie, dyn ni fel tîm yn rili edrych ymlaen at hynna. Os chi eisiau gwybod mwy, dewch chi siarad â fi, Rodri, Elen, achos ni fydd yn arwain hynna, so mae hynny'n rili gyffroes. Wedyn, Sul nesaf, bydd Sean Morris yn pregethu, gallu gweld yr am fyna. So mae hynny'n rili gyffroes, edrych ymlaen fawr at hynna. Bydd dydd Sul nesaf yn dydd Sul arferol, sy'n golygu dim Sul Cyfres y Beibl, so bydd Sean yn rhannu gyda ni, a wedyn byddwn ni'n cario ymlaen gyda Cyfres y Beibl mewn pythefnos. So dyna'r peth nesaf, a wedyn y coeddiad olaf ydy, prynhawn yma, am 2 o'r gloch, mae Cyngor Eglwysi Caernarfon yn cynnal oedfa awyr agored, mae'n mouthful, am 2 o'r gloch prynhawn yma. Mae'n cael ei cynnal yn y maes parcio dan Morrisons, a mae'n croeso cynnes i chi gyd bod rhan o hwnna. Dewch yn eich car, neu mae'n dweud, neu ar eich troed, ond yn y tywydd, os mae ddim yn sychu lan, falle mae'n syniad i mynd yn y car, ond mae croeso cynnes i chi gyd mynd a bod rhan o hwnna hefyd. Felly fi'n credu na gyd o'r coeddiadau, so newn ni jyst gwyddio cyn bod y plant yn mynd ar grisiau. Felly, newn ni gwyddio. O Arglwydd, diolch am y cyfle bore yma i ddod at ein gilydd i addoli di, a jyst bod yn presenoldeb di Arglwydd. A dwi jyst yn cyflwyno'r weddill o'n amser ni yn y gwasanaeth bore yma i ti. Ni wedi bod gyda Rhys wrth fe dod i rhannu dy air gyda ni. Dwi'n gweithio bendith dros dy fe, a pawb sy'n lan fan hyn. A dwi'n gweithio dros y plant wrth ni'n mynd lawr i'r gwaith plant. Mae mor hyfryd gweld nhw fel rhan o'r gwasanaeth Arglwydd. Dwi jyst yn gweithio dros nhw. Bydden nhw'n cael hael, ond bydden nhw'n dysgu mwy amdano ti. Am pwy ydyn nhw yn o ti Arglwydd. So ni jyst yn cyflwyno popeth i ti nawr yn dy enw di. Amen. Sorry. Diolch fawr iawn, Hannah. Felly, croeso i sesiwn gyntaf, Cyfres y Beibl, Profwch stori well. Dyna teitl y gyfres i ni'n mynd i fod yn mynd trwyddo fe gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf. Nawr, pan o'n i yn yr ysgol gynradd, oedd disgwyl i ni ddarllen stori neu llyfr bach bob wythnos. Oedden ni'n cael llyfr, chyfo Sally Mali neu rhywbeth, a wedyn pan ni bach yn hun, Rala Rwdins ac yn y blaen, i fyd adre gyda ni, a wedyn oedd disgwyl bydden ni yn darllen y stori yna yn ystod yr wythnos. A wedyn oedd yr athrawes, Mrs Thomas, yn rhoi taflen i ni fel gwaith catre. A'r unig beth oedd ar y daflen yma oedd 4 bocs. Un bocs le o'n i fod rhoi enwau y cymeriadau i lawr, a wedyn un bocs yn dweud be oedd yn digwydd ar y dechrau, bocs be oedd yn digwydd yn y canol, a bocs be oedd yn digwydd ar y diwedd. A hwnna oedd y fformat o'n i'n dilyn pob wythnos. Sut oedd y stori yn dechrau, beth oedd yn y canol, a sut oedd y stori yn gorffen. A dyna yw patrwm pob stori dda, yn dyfe? Dechrau, canol a diwedd. Ond wedyn,
Fi'n cofio pan o'n i bach yn hŷn wedyn, falle pan o'n i yn fy arddegau, dechrau gwylio dramau teledu ac yn y blaen, a oedd hwn cyn Netflix, so rhaid i chi watcho fo am 9:00 nos Sul, neu pryd bynnag oedd ymlaen. Ac oedd rhaid chi aros wythnos gyfan cyn gwylio'r instalment nesaf pryd hynny. Ond beth bynnag, a dwi'n cofio yn y cyfnod yna, oedd e'n eitha ffasiynol i gael diwedd trist i ddramau a storis. A o'n i just ddim yn gallu copo gyda hwnna. Chybod, i fi, holl bwynt stori yw cael stori sy'n gorffen yn obeithiol. Ond o'n i'n gallu copio efo y storis trist yn well na'r dramau oedd just yn gorffen yn hollol ben agored. Nes o'ch chi ddim yn gwybod sut oedd y stori'n gorffen o gwbl. Pan oedd hwnna yn digwydd, o'n i ddim yn gallu copio efo hynny o gwbl. A dwi'n meddwl bod e'n mynd nôl i'r syniad yma bod pob stori dda fod cael dechrau, canol a diwedd. A bod y diwedd yna fod yn ddiwedd gobeithiol. A dwi'n meddwl, taswn ni gyd yn onest, bod ni gyd, heblaw falle am y cynics mwyaf sydd yma, wedi enweirio i fod eisiau chwilio am stori fel yna. Stori sydd â canol, sydd â dechrau, canol a diwedd gobeithiol. A dwi'n meddwl bod yna hiraeth naturiol ym mhob un ohono ni i fod yn rhan o ac i brofi stori yn dilyn y patrwm yna. A dwi'n meddwl fod yr hiraeth yna yn dod o'r ffaith yn bod ni wedi cael yn creu gan Dduw sydd yn dewis cyfathrebu efo ni drwy stori fawr. A dyna i ni'n mynd i fod yn gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Sef mynd trwy y stori fawr yma gyda'n gilydd, dod i ddeall rhywbeth ynglyn â stori fawr Duw, a drwy hynna gwneud synwyr o'n lle a'n stori ni yn hwnna. Nawr, un ffordd o ddeall y peth yw gweld fod y Beibl sydd yn cynorthwyo ni brofi stori well nag unrhyw stori arall, bod e chydig bach fel rhoi sbectol ymlaen. Nawr, mi ydw i yn short-sighted iawn. Dwi'n gwisgo contact lenses bore yma, ond heb sbectol neu contact lenses, dwi i bob pwrpas yn hollol ddall. Byddwn ni methu darllen y geiriau yma sydd ymlaen ni, byddwn ni methu wneud gwynebau ochr arall y stafell, a byddwn ni'n sicr methu darllen number plates sy'n pasio fi ar y lôn. Ond wedyn, pan dwi'n rhoi y contact lenses mlaen yn y bore neu pan dwi'n ystyn am y sbectol a rhoi yr prescription sunglasses cool yma sgennau mlaen pan dwi'n gyrru'r car, mae just perspectif fi yn newid. Mae popeth oedd yn blur cynt, nawr yn dod yn glir. Mae popeth o'n i'n gweld falle yn wan cynt, nawr yn cael ei tynnu mewn i ffocws. A dwi yn meddwl fod y Beibl yn gweithio fel yna hefyd. Wrth i ni brofi pethau, wrth i ni fyw bywyd, mae gweld pethau trwy lens y Beibl fel petai yn helpu ni weld pethau am beth ydyn nhw, ac yn helpu ni weld pethau yn fwy clir. Meddyliwch am y peth fel hyn. Dydy credu yn y Beibl ddim yn golygu bod pethau drwg ddim yn digwydd i chi. Dych chi'n gwybod mae pethau anodd yn digwydd i bob un ohono ni. Ond mae gwisgo lens y Beibl yn helpu ni wneud synwyr falle o'r pethau anodd a'r pethau drwg sydd dal yn digwydd yn y byd yma a dal yn digwydd yn bywydau ni. Mae pethau da yn digwydd i bob un ohono ni. A mae edrych ar y pethau da drwy lens y Beibl yn helpu ni weld fod yna Dduw da, fod yna Dduw yn bendithio o'n cwmpas ni. Hynny yw, mae'r Beibl yn gallu gweithio fel contact lenses neu fel sbectol yn helpu ni weld yn bywyd am byd o'n cwmpas wedi dynnu mewn i ffocws a gweld pethau am beth i nhw go iawn.
A dyna byddwn ni yn gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ond bore yma, i ni jyst mynd i edrych ar y Beibl ei hun. A gofyn, wel, os ni'n mynd i fod yn dadbacio'r stori fawr yma, wel, beth yn union ydy y Beibl yma? Wel, fe ddywedodd yr athronydd Ffrengig Voltaire unwaith, 100 years from my death, the Bible will be a museum piece. Dyna wedodd Voltaire. Ond allai Voltaire ddim bod yn fwy anghywir. Bod y Beibl wedi ei losgi, a'i wahardd, a'i wawdio yn fwy nag unrhyw lyfr arall, mae e'n parhau i fod y llyfr sy'n gwerthu fwyaf trwy y byd. Pan gafodd y cyfieithiad yma o'r Beibl, hwn yw'r cyfieithiad mwyaf diweddar sydd gyda ni'n Gymraeg, Beibl.net, pan gath hwn i'n gyhoeddi yn 2015, nath e werthu allan cyn bod e hyd yn oed yn mynd i'r argraffwyr, yn 2015. Mae rhaid y flwyddyn yna, mae dyma oedd y llyfr Cymraeg nath werthu fwyaf. Wedyn, mae modd wneud y ddadl, heblaw bod y Beibl gyda ni yn y Gymraeg, yna byddai'r Gymraeg ddim wedi dal i thir cystal i gymharu â rhai ieithoedd lleiafrifol eraill. Gath ddim y Beibl wedi i gyfieithu mor gynnar i'w iaith nhw. Felly, y pwynt dwi'n trio wneud ydy, p'un ydych chi'n credu y Beibl neu beidio, dyma yw y llyfr mwyaf dylanwadol yn y byd, a hyd yn oed yn y Gymru fodern, eitha seciwlar, da ni'n byw ynddo fe. Mae'r Beibl yn parhau i fod yn destun trafod, yn rhywbeth mae pobl yn credu, yn rhywbeth mae pobl yn reslo drosto fe. Mae e'n parhau i fod yn ganolog i ddiwylliant ac i wareiddiad. Ond beth yn union ydy'r Beibl? Wel, ystyr y gair Beibl ydy Biblia. Mae'n dod o'r gair Biblia, gair Groeg. A mae'r gair ysgrythyr yn dod o'r gair scriptura, sy'n golygu ysgrythurau. Hynny yw, sylwch ar y plural fan hyn. Hynny yw, os ydych chi'n gochwn y jargon crefyddol, beth mae Beibl yn golygu, ydy casgliad neu llyfrgell o lyfrau. Hynny yw, lot o lyfrau. A dyna yw'r peth pwysig cyntaf i ni ddeall wrth ofyn beth ydy'r Beibl. Controversially, nid llyfr yw'r Beibl, ond yn hytrach casgliad o lot o lyfrau bach. Meddyliwch am y peth, tasach chi'n mynd mewn i siop lyfrau, neu tasach chi'n mynd mewn i lyfrgell, byddwch chi'n ffeindio fod y llyfrau i gyd wedi cael eu trefnu yn ôl genre neu wedi cael eu trefnu yn gronolegol yn ôl trefn amser. A dyna mewn ffordd ydy'r Beibl. Mae'r Beibl yn gasgliad o lot o lyfrau gwahanol, yn perthyn i gyfnodau gwahanol ac yn perthyn i genres gwahanol. A gyda'i gilydd, trwy dros yr hanes yma'n defnyddio yr gwahanol mathau ymolynyddiaeth, mae e'n adrodd stori fawr Duw a hefyd yn stori fawr ni. Felly mae'n bwysig i ni gofio fod y Beibl wedi cael ei ysgrifennu gan awduron gwahanol dros amser maith o amser. Ac oherwydd hynny, mae'n bwysig bod ni hefyd yn deall bod angen i ni ddehongli rhywfaint ar y Beibl mwyn gweld be mae Duw yn gallu siarad mewn i'n bywydau a'n profiadau ni heddiw. A mae hwnna oherwydd fod gwahanol eiriau yn newid i ystyr o un oes i'r llall. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio y mrawd i yn dod adre rhyw Nadolig, mae'n siŵr, o'r brifysgol. Ac gofyn i fi os o'n i wedi clywed sengl newydd rhyw fand, oherwydd bod e'n hollol sic. O'n i'n meddwl, sic? Wel, os yw yn sic, pam bydde fi eisiau gwrando arno fe? Ond wrth gwrs, yn y cyfnod yna, dwi'n yn siŵr os ydyn nhw'n neud o hyd, yn y cyfnod yna, oedd i bobl ifanc, oedd sic yn golygu cool.
Oeddech chi'n gwybod hynna? A mae'r stori yna jyst yn darlunio, dydy, sut mae ystyr gair yn gallu golygu rhywbeth gwahanol o oes i oes ac o ddiwylliant ac o genhedlaeth i genhedlaeth. Roi un enghraifft i chi o'r Beibl ei hun. Yn Rhufeinied 16, adnod 16, mae Paul yn dweud wrth y Cristnogion i anerch naill a'r llall a chysan sanctaidd. Nawr, wrth gwrs, nid ystyr llythrenol hynna yw bod rhaid i Gristnogion ym mhob oes gyfarch i gilydd a cysan. Hynny yw, tasech chi wedi cyrraedd yma bore yma am o di wrth y drws yn mynnu rhyw gofleidiad a rhyw gysan mawr gyda pawb ar y ffordd mewn, yna byddwch chi'n meddwl bod fi wedi cael rhyw funny turn. Hynny yw, da ni ar y gorau fel Cymru syber yn rhoi rhyw nod bore da, neu rhyw siglo llaw cadarn, chyfod. Dyna sut da ni yn cyfarch yn gilydd. Ond wrth gwrs, mewn rhai diwylliannau, chi'n meddwl am y Ffrancwyr yn arbennig falle. Yna, wel, chi'n cael cysan, chi'n cael 2 neu 3 cysan ar bob boch, ynddo fe? Hynny yw, pwynt yr adnod yma gan Paul yw os yda ni o ddifri ynglyn â'n ffydd fel Cristnogion, mi fyddwn ni'n cyfarch yn cyd Gristnogion fel tasau ni eisiau nhw wybod bod nhw'n werthfawr a bod ni yn eu caru nhw. Nawr, mi ydyn ni jyst yn siglo llaw i ddangos hynny. Ond mae diwylliant eraill yn cyfarch drwy gysan. Hynny yw, y pwynt ydy, nid y sut mae'n digwydd sy'n bwysig yn yr adnod yna, ond yr egwyddor tu ôl iddo fe. A dyna pam, yn y cyfieithiad mwyaf diweddar sydd gyda ni yn y Gymraeg, mae'r adnod yna wedi cael ei gyfieithu mewn i cyfarchwch eich cyd-Gristnogion yn llawn cariad. Mae jyst i dropio reference i cysanu. Ac mae di dropio reference i cysanu, nid achos bod e wedi cymryd rhywbeth i ffwrdd o'r Beibl, ond yn hytrach bod y cyfieithiad yna'n helpu ni ddeall y Beibl yn well o'r cyd-destun gwreiddiol mwyn gweld be mae e'n dysgu i ni heddiw. So, wrth bod ni dros yr wythnosau nesaf mynd i fod yn edrych ar y Beibl, mae'n bwysig bod ni'n cadw mewn cof bod hwn yn lyfr sydd wedi cael ei sgwennu dros amser hir, genres gwahanol, ac felly bod rhaid i ni gyda help Duw i ddehongli fe mwyn gweld be mae fe'n dysgu i ni heddiw. So gair pellach ynglyn â'r genres gwahanol sydd yn y Beibl. Nawr, mae'r Beibl wedi cael ei rannu mewn i lot o lyfrau gwahanol. Mae gyda chi rhai llyfrau hanes, rhai llyfrau barddonol, rhai llyfrau yn rhannu rheolau a deddfau, a rhai llythyrau, rhai llyfrau proffwydolaethau, pob math o genres gwahanol yn y Beibl. Nawr, mae rhaid i chi ddarllen genres gwahanol mewn ffordd wahanol mwyn cael y gorau allan ohonyn nhw. So meddyliwch am y peth fel hyn nawr. Dychmygwch nawr bod eich car chi wedi torri lawr. A bod chi'n penderfynu, chybod, sa'i eisiau mynd i'r garej a gwario mhres i gyd fyna, dwi'n mynd i brynu llyfr i drwsio fe fy hun. So na ni, chi'n mynd i'r dre, chi'n mynd i'r siop lyfrau, a falle bod chi falle bod eich gwraig neu'ch gŵr neu'ch ffrind yn meddwl, wel, mae siŵr o fod yn mynd i Halfords i brynu, chybod, Haynes Manual ynglyn â sut mae newid yr olew ar y car neu rhywbeth. Ond wedyn, chi'n dod nôl o'r dre, falle gyda hunangofiant Lewis Hamilton, sy'n yrwr rasio gyda llaw i chi sydd ddim yn gwybod. Nawr, fod Lewis Hamilton, bod yn siŵr bod yn lyfr diddorol iawn ac yn sôn tipyn am geir ynddo fe, ond nid dyna'r genre oeddech chi angen troi ato fe ar gyfer y broblem o'i gyda chi ar y pryd, ynddo fe? Tasech chi'n agor bonet y car fyna, gyda hunangofiant Lewis Hamilton mewn un llaw a spanner yn y llaw arall, byddwch chi ddim yn mynd yn bell iawn. Neu meddyliwch nawr, tasech chi yn mynd ffwrdd ar eich gwyliau a bod chi eisiau mynd â llyfr gyda chi i ymlacio ac ynwaindio
a bod chi'n mynd ar gwyddoniadau'r Cymreig gyda chi yn hytrach na nofel, dweud. Hynny yw, mae yna genres gwahanol ar gyfer gwahanol bwrpasau. A dyna sut mae'r Beibl yn gweithio hefyd. Mae yna gwahanol lyfrau yn y Beibl ar gyfer pwrpasau gwahanol ac angen cael ei darllen mewn ffordd sydd yn llenyddol addas i'r genre yna. Ac weithiau, mae camddehongli y Beibl yn digwydd pan mae rhywun yn darllen llyfr hanes fel tasafen lyfr proffwydol, neu bod rhywun falle yn darllen llyfr proffwydol fel tasafen hanes llythrenol. Hynny yw, mae'n bwysig bod ni'n darllen rhan o'r Beibl mewn ffordd sy'n addas i'r genre a'r llenyddiaeth yna. Nawr, dwi wedi pwysleisio hyd yma mai casgliad o lyfrau gwahanol sy'n perthyn i gyfnodau gwahanol a genres gwahanol yw y Beibl. Ond, mae e hefyd yn un stori fawr. Mae yna linyn arian yn rhedeg trwy y cyfan. Mae yna blot, fel o'n i'n sôn ar y dechrau, le ni'n gallu adnabod dechrau, canol a diwedd gobeithiol iddo fe. Ydy mae'r Beibl yn stori gymleth ar adegau. Mae e'n ymddangos weithiau fel bod e'n gwrthweud i gilydd, a mae yna rannau ohono fe yn anodd weithiau i ni ddeall, derbyn a chyncu o bersbectif modern. Ond dwi'n meddwl bod y ffaith fod y Beibl, yn gymleth, weithiau'n astrus a weithiau yn bigog o amgylch yr ymylon, bod hwnna mewn gwirionedd yn dangos bod yn wir. Mae yna rhai pobl yn dweud mai fabrication gan yr eglwys dros y canrifoedd ydy'r Beibl. Wel, tasau'r Beibl yn fabrication gan yr eglwys, yna bydden ni wedi siŵr o fod gadael rhai pethau allan yn bydden ni. Bydden ni wedi wneud rhywfaint o dacluso a golygu fel bod e'n fwy palatable i bobl. Mae'r ffaith bod y Beibl weithiau fel rhyw anifail gwyllt, da ni ddim cweith siŵr beth i wneud ohono fe, mae hwnna'n i fi yn dangos bod yn air byw, yn air gritty, yn air sydd yn llawn emosiwn a'r holl brofiadau dynol o'r profiadau mwyaf tywych i'r profiadau pen mynydd. A mae'n dangos i fi mai dyma yn wir ydy stori fawr Duw i ni yn fwy na rhyw stori da ni wedi neu fyny ynglyn â Duw. Ac felly, beth sydd yn gwneud y Beibl yn anhygoel yw bod wedi cael ei sgwennu gan bobl dros amser hir, eto llais Duw sy'n gweithio trwyddo fe. Mae'r Beibl yn gwbl ddynol ar rywydd, ond hefyd yn gyfan gwbl o Dduw hefyd. Mae gyda chi y paradox yma sy'n gwneud yn air byw i ni. Ac unwaith nes I glywed rhywun yn cymharu y Beibl i ryw raddau, mae'r gymhariaeth yn torri lawr yn y diwedd, ond cymharu y Beibl gyda Iesu ei hun. Yn yr un ffordd a mae Iesu yn gyfan gwbl Dduw ac yn gyfan gwbl ddyn, heb bod y ddau yn tynnu ffwrdd o'r llall, yna mae'r un peth yn gallu bod yn wir am y Beibl. Mae holl brofiadau ag a profiadau dynol yna, ond mae hefyd yn air Duw, heb bod un yn tynnu ffwrdd o'r llall. Ac felly, dros yr wythnosau nesaf, byddwn ni yn mynd trwy y stori fawr yma. So, yn y sesiwn nesaf, byddwn ni'n edrych ar gwreiddiau, ac yn gofyn beth yw ystyr bywyd. Yn y sesiwn yma, byddwn ni yn fframio y stori fawr. Bydd hwn yn sesiwn fydd yn helpu ni wneud synwyr o beth sydd tu ôl popeth, gan gynnwys gofyn beth sydd wedi mynd yn anghywir, sut i ni'n gallu esbonio a gwneud synwyr o'n bywydau a'r byd toredig da ni'n byw ynddo fe. Dyma fydd y sesiwn lle byddwn ni'n edrych o ble da ni wedi dod a pam bod ni yma.
Wedyn byddwn ni'n mynd mlaen i edrych ar Exodus a trafod sut fedrwn ni gael rhyddid. Yn y sesiwn yma, byddwn ni'n gyfarfod rhai o gymeriadau yr Hen Testament, Abraham a Joseph a Moses, a gweld sut nath Duw achub pobl penodol mewn lle penodol, ond drwy hynny ddysgu rhywbeth i bobl ym mhob oes ynglŷn â beth yw i ddarganfod gwir ryddid. Byddwn ni'n mynd mlaen wedyn i sesiwn o'r enw Alltudiaeth. Yn y sesiwn yma, byddwn ni'n edrych ar y rhan o'r Hen Testament lle mae pobl Dduw yn cael ei tynnu ffwrdd o'i cartre ac yn cael ei dal fel caethweision mewn lle dieithr mewn gwlad bell. A byddwn ni yn gofyn, wel, mae yna rhywbeth fel na'n wir ynglŷn â'n profiadau ni. Da ni weithiau, dydan, pan da ni'n mynd yn sâl, neu pan mae yna rhywbeth anodd neu annisgwyl yn digwydd. Mae'n teimlo fel bod ni'n cael yn rhwygo allan o'n cartref ac yn cael yn danfon i rywle pell i ffwrdd. Felly byddwn ni yn y sesiwn yna yn edrych sut y gallwn ni ffeindio heddwch pan mae stormydd bywyd yn taro ni. Wedyn, yn y sesiwn nesaf, byddwn ni yn cyrraedd y Testament Newydd. Dyma yw y sesiwn le byddwn ni yn gweld Iesu, Duw mewn person, yn camu o'r cysgod i ganol y llwyfan. Dyma lle byddwn ni'n clywed am ffordd oedd Iesu yn iachau, sut oedd Iesu yn atgyfodi, sut oedd Iesu yn codi a sefyll o blaid y gorthrymedig. A drwy hynna, i ni'n cael rhagflas o fwriadau Duw i ni ac i'r byd. Ac wrth gwrs, yn Iesu, i ni'n gweld yn fwy clir beth yw cariad. Hynny yw, Iesu yw cariad wedi ymgnawdoli, a byddwn ni'n edrych ar hynny yn y sesiwn yna. Wedyn, yn y 6ed sesiwn, byddwn ni yn edrych ar yr ysbryd glân. Bod Duw yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A byddwn ni'n gweld fel rhan o'r sesiwn yna sut mae Duw trwy'r ysbryd yn rhoi bywyd newydd i ni a drwy hynny yn iachau perthnasau ac yn creu cymuned a dynoliaeth newydd ac yn gwahodd pawb i fod yn rhan o hynna. A wedyn yn olaf, yn y sesiwn olaf, byddwn ni'n edrych ar y gobaith yn y diwedd, lle mae ein cartref yn y pen draw. O'n i'n dweud ar y dechrau dwn bod pob stori dda efo canol, y dechrau, canol a diwedd, ond actually, mae'r stori Gristnogol mwy fel dechrau, canol a dechrau. A dyna lle fyddwn ni yn cyrraedd erbyn diwedd y gyfres. So jyst yn sydyn iawn i orffen y cyflwyniad yma bore yma. Da ni yn credu fel Cristnogion fod y Beibl yn stori dda. Da ni'n credu fod e'n stori werthfawr a da ni yn credu fod e'n stori wir. Ond mi ydyn ni yn mynd un cam ymhellach na hynny hefyd. Da ni yn credu bod hwn yn air Duw i ni. Hynny yw, da ni'n credu fod yna bobl wahanol dros amseroedd maith wedi sgwennu y Beibl ydyn, ond da ni yn credu mae'r ysbryd glân sydd wedi ysbrydoli y bobl yma i sgwennu ac i gyfnodi y Beibl. A falle bod hwn yn swndio yn far-fetched, ond dyma wrth gwrs ydy'r cam o ffydd sy'n rhaid i rywun wneud wrth ddechrau gadael i'r Beibl siarad gyda chi. Meddyliwch am y peth fel hyn. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, wnaethon ni wneud gwaith yn adfer y capel yma le i ni yn cyfarfod bore yma ac yn recordio y neges yma. Nawr, mi oedd yna bensair tu ôl y cyfan. A'r pensair nath gynllunio yr holl waith, fe nath oruchwylio y gwaith, a fe ar y diwedd nath ddweud bod y gwaith wedi gorffen. Ond dwi ddim yn meddwl nath y pensair actually godi morthwl na llif yn ystod yr holl flynyddoedd fi o'n ni yn wneud gwaith yma.
Ond eto, pan mae pobl yn gofyn i fi pwy nath y gwaith o sortio allan y capel i chi, enw'r pensaer fi'n rhoi iddyn nhw, chybod. A mae rhywbeth tebyg efo'r Beibl. Fod y Beibl wedi cael ei sgwennu gan nifer o awduron gwahanol dros gyfnod maith, mae bodolaeth yr llinyn arian sy'n rhedeg trwyddo fe yn dangos fod yna ben sair tu ôl yr holl awduron dynol yma. Ac wrth gwrs, dyna pam yn bod ni yn credu felly fod y Beibl yn air Duw. Mae 2 Timotheus pennod 3 adnod 16 yn dweud, Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd. Mae'r gair groeg gwreiddiol yn defnyddio gair sy'n debycach chi bod Duw wedi anadlu i anadl mewn i'r ysgrifau sanctaidd. Meddyliwch am y peth fel balŵn. Chi'n dal balŵn fflat, mae i gyd yna, chi'n gwybod, ond mae e jyst yn ddi-siap yn dydy. Wedyn chi'n chwythu balŵn lan, a wedyn mae'n cymryd i siap wedyn. Wel, rhywbeth tebyg yw y gred paradoxaidd yma fod y Beibl wedi cael ei sgwennu gan bobl dros amser gwahanol, ond wedyn mae ysbryd ac anadl Duw sydd wedi rhoi y siap a'r ystyr, a'r gwerth, a'r datguddiad i ni trwyddo fe. Ac felly, nid cwrs academaidd ydy cyfres y Beibl. So, ydych chi wedi ymuno gyda ni bore yma neu yn gwylio ffilm o'r neges yma'n disgwyl cwrs academaidd, nid dyma sydd yma. Ond yn hytrach, beth sydd yma ydy cyfle os ydy'n meddyliau a'n calonau'n agor iddo fe. Ydy cyfle i adael i'r Duw byw siarad efo ni allan o'i air. Nid cyfres sydd yma o'r rheidrwydd i helpu ni ddeall stori fawr y Beibl, ond yn hytrach beth sydd gyda ni ydy cwrs sy'n helpu ni brofi stori y Beibl drosto ni yn hunain. Felly, da ni jyst mynd i orffen y sesiwn gyntaf yma bore yma drwy weddi. So, wahodd pawb i blygu pen, a newn ni gyflwyno'n hunain i Dduw ar ddechrau y tymor. Annwyl Dad, i ni'n gofyn i ti agor yn calonau a'n meddyliau ni i ddeall ac hefyd profi grym dy stori fawr di. A trwy hynna i ni'n gofyn i ti helpu ni wneud synwyr a rhoi cyfeiriad i stori yn bywydau ni. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti helpu ni wneud synwyr o stormydd bywyd ac edrych tuag at y gobaith sydd yn carlamu ato ni allan o'r stori arbennig yma efo Iesu fel prif gymeriad. Le bynnag i ni ar daith bywyd heddiw, i ni'n gofyn i'r gyfres yma le ni'n cael ein gwahodd i brofi stori well fod yn gymorth ac yn garreg filltir i bob un ohono ni. Amen. Mae gen i stori. Stori mwynhau a chrio. Stori ennill a cholli. Stori deall a drysu. Stori gyffroes a diflas. Stori lawn, cymleth, anodd, da. Roedd na ddechrau a bydd yna ddiwedd, ond yw'r stori ddim yn gyflawn a dwi'n hercian o un olygfa i'r llall, heb ystyr na chyfeiriad. Ac mae cymaint o gwestiynau. Beth, ble, sut, pwy, pam, dwi isio deall. Ydy fy stori i yn ddarn o rhywbeth mwy? A pwy sy'n gallu dweud, pwy sy'n gallu esbonio?
Ydw i'n clywed llais rhywun yn galw, ond ddim yn gwybod beth i'w wneud, fel Samuel yn y deml. A dyna pryd sylweddolodd Eli, mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Dywedodd wrtho, dos yn ôl i gysgu. Pan fydd e'n dy alw di eto, ateb fel yma, siarada arglwydd, mae dy was yn gwrando. O Dduw, helpa fi i ddeall dy stori di, a gweld yn hwnnw fy stori ynnau. Stori gwreiddiau ac ystyr, caethiwed a rhyddid, alltudiaeth a heddwch, cariad a Meseia, ysbryd a chymuned, gobaith a chartref. Siarada arglwydd, mae dy was yn gwrando. Gosiaeth yn yna. Iawn, diolch Rhys ac pawb sydd wedi helpu hefo bore yma. Da ni'n jyst gorffen bore yma trwy canu un can arall. So os da chi eisiau sefyll, nawn ni canu efo'n gilydd. Iesu ei hun yn gobaith i, pewau sydd yn ddangori. Does dim i'w roi gan bod o ryw, yr enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu Christ sy'n gorni a meirw caethil trwy gariad Christ trwy ystod eddiw eor dros. Galwyth yn ngwyf a'i law. Iesu Christ sy'n hangor ni a meirw caethil trwy gariad Christ trwy ystod eddiw eor dros. Thou yn ôl a'r glymau nef, mi gafod yna gyda gef, yn rhannu o'n gyfiawnder ef, yn etifedd i teyrnas nef. Iesu Christ ein hangor ni, y meirw caethil trwy gariad Christ trwy ystod eddiw eor dros.